Hambai aswk lamsogo Shillong twi YouTube Kokborok channel o. Tini 14 tarik 5 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo bai chwng. Norok video no chajak kha hwnkhe video no share khaidi, tei like khaidi, tei norokni hamjakma tongkha hwnkhe subscribe khai mano. Bai aswk omo hai khe sabrum no norokno success wngwi tongnai. Norok sai mano, omo hai khe norok subscribe khaidi channel no. Hinkhe jodi norok success nana muchungkha hwnkhe success di, miya phoro bo norokno ri rijak 0 house tei 0 ending hit thwngna bagwi. Hinkhe bai aswk je hit thwngnai rok borok success wngkha, je hit thwngya rok borok success wngliya. Hinkhe bai aswk omo hai kheno sabrum no norok success nana muchungkha hwnkhe phaidi ani channel o tei success nagwi twlangthani. Hinkhe bai aswk norok nugwi mankha na miya phoro 60, hinkhe miya phoro norokno 0 house 0 ending norokno thwngna bagwi sajak. Hinkhe chwng tabuk nailainai tinini chini main tamo. Hinkhe bai aswk oro nukha na, chwng oro simi nailainai. Naidi, oro tongo 7 plus 9 second round ni, hinkhe equal to 16. 16 ni hinkhe omono cut khaiwi 1 hinkhe 1, 6 ni 1, 1, 1 yakhe tei 6 hinkhe oro success wngkha. Abogo first round no, hinkhe tarpore chwng nailainai 92, 92 plus hinkhe 1, 1 ni man 6. Hinkhe chwng obo second round no success wngkha, 64 o. Hinkhe chwng tabuk haino hai nailainai, hinkhe 6 plus 4 equal to 10, 10 man 0, 0 man 5. Hinkhe 5 8 0 boro success man oro. Hinkhe 0 8 chwng oro success wngkha. Hinkhe tarpore chwng nailainai, naidi 24, 2 plus 4, 24, hinkhe 6, 6 ni man 1. Obo boro chwng success man oro. Hinkhe ending o chwng success wngkha. Hinkhe tarpore chwng nailainai 90 plus 6 hinkhe equal to 15, 15 ni hinkhe 5, hinkhe 5 ni man 0, hinkhe chwng oro first round tei second round no dunuta o success. Hinkhe bai aswk norok nugwi mankha na, omo hai kheno norokno success wngwi tongo, omo hai kheno norok success nana muchungkha khe norok ani channel subscribe khaidi tei bell icon. Hinkhe naidi oro double 5, hinkhe 5 plus 5 equal to 10, 10 ni man 0, 0 man 5. Hinkhe naidi oro success. Hinkhe omo hai kheno norokno house ending success wngwi tongo. Hinkhe tarpore chwng nailainai oro naidi 31, hinkhe plus 30 plus 1 hinkhe equal to 4, 4 hinkhe naidi oro house success. Tarpore obo babo equal to wngkha. Tarpore naidi oro 1 plus 5 equal to 6, 6 ni man 1, 1 hinkhe oro kaisa success liya close. Hinkhe tarpor 7 plus 4 equal to 11, 11 6, hinkhe 1 tei 11 oko oro success. Hinkhe chwng oro success wngya, hinkhe oro success mankha. Hinkhe bai aswk norok nugwi mankha na. Tarpore norokno naidi, hinkhe 80, hinkhe 8 plus 0 hinkhe equal to 8 no hinkhe 3, 3 hinkhe oro success manliya chwng. Hinkhe tarpore naidi oro, hinkhe 9 plus 5 equal to 14, 14 mane hinkhe 9. Tarpore 4 8 9 hinkhe second round no success, 24 hinkhe norok nugwi mankha na. Hinkhe omo hai khe norokno sabrum no success rinani chaitogwi tongo ang. Norok omo hai khe chajak kha hinkhe channel subscribe khaidi tei bell icon no click khai notification manjak khai tongdi. Hinkhe omo haino norokno sabrum no success wngwi tongnai. Tarpore guti bo rinai jate norokni double success wngma jat. Hinkhe bai aswk norok sai mano je bomo hai khe norok success man. Hinkhe chwng tabuk norokno phunuknai kaisa miya phoro naidi 16 by 38, hinkhe 39, 60 by 39. Chwng nugwi mankha na. Hinkhe chwng obono tabuk calculate khailai nailai naidi. Tamo kho hwnkhe 6 plus 0 khaikha hwnkhe equal to 6 no phainai. Tarpore 3 plus 9 khaikhe 12, 12 ni man 2, 2 ni man 7. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na 2 tai 7 tai 1 ar 6. Hwnkhe aboni bisingo bomo important norokno ang sai rwano tini. Nai naidi, hwnkhe chwng oro tai kaisa follow khaikhana. Naidi, first round no chwng jodi target khaikha hwnkhe oro simi 9 plus 4 equal to 13, hwnkhe 13 se phaio, hwnkhe oro success wngya. Tarpore 4 plus 9 khaikha hwnkhe equal to 13 no, 13 khe okhoro bo success wngya. Tarpore naidi 4 plus 5 equal to 9, hwnkhe 9 ni man 4, oro bo success wngya. Hwnkhe obo bahai khe success wng naidi, oro naidi 9 plus 4 equal to 13, 13 ni ulta bwswk 31, hwnkhe obo second round no success wng thangkha, oko 31 success, hwnkhe o tarpore abo same 4 plus 9 hwnkhe 13 no, 13 hwnkhe oboni plus 2 khai borok oro 1 house no 15 rwi rikha. Tarpore norok oro nugwi mankha na o 9 hwnkhe oro success manliya, 4, oro 4 success, tarpore o 0, oro bo 0, house success, hwnkhe omo hai kheno borok success wngo. Hwnkhe norok obo kisa romwi thangna nangnai khela no kisa. Hwnkhe tini tamo phainai bo jaga hit rinai, bo house no hit rinai, norokno direct direct number sai rinai bai aswk. Hwnkhe norok ani channel no tabuk phano subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai tongdi, tei bell icon click khai notification ma manjak. Hwnkhe chwng oro already mankha 1 by 6, tarpore 2 by 7. Hwnkhe norok oro nugwi mano, bomono house rinai bomono thwngya, hwnkhe norok oro nai tongdi, channel no choya karwi, hwnkhe chwng aboni swkang tai kaisa target ma karinai, bo kuti bisi phaikhuk, hwnkhe naidi oro 0 5 5 0 0 0, tarpore kwrwi, hwnkhe chwng oro 0 tai 5 bisi bak mankha, 0 tai 5, okay, bai aswk 0 tai 5 chwng bisi mankha. Hwnkhe 0 tai 5 chwng kwbang mankha, hwnkhe chwng tabuk haino hai rwthoknai 9, hwnkhe 4 9 4 4 9 9, hwnkhe 9 tei 4 bo chwng mano kwbang kuk. Hwnkhe chwng 9 tei 4 bo chwng swikha. Tarpore chwng karinai 3 ni, hwnkhe 3 3 8 3 8, okay. Hwnkhe 3 by 8 ni bo kwbang kuk, 3 by plus 8. Hwnkhe chwng abo kwbang kuk mankha. Tarpore chwng karinai last tai kaisa 1 tai 6 ni. Hwnkhe oro tongo 6, oro tongo 6, oro tongo 1. Hwnkhe 1, oro bo 6. Hwnkhe 1 tai 6 chwng oro bo mankha. Hwnkhe 1 tai 6 bo mano hwnkhe chwng tamo khainai o tongo, hwnkhe 1 tai 6 o chwng kaisa target ma khainai. Hwnkhe tarpore chwng tai kaisa nainai, 2, oro 2, oro 2. Hwnkhe 2 tin bar kogwi rikha, hwnkhe 2 ani hisabo le chance kom hai ma tongo. Hwnkhe phai phano mano, tamoni hwnkhe oro 2 kokjak. Hwnkhe 2 actually chance kom bai aswk. Hwnkhe norok 2 phano phainani chance tongo. Hwnkhe 2 no ang 2 tai 7 to chance kwrwi, 7 bad khaikha, hwnkhe 2. 2 kaisa ang norokno rikha. Hwnkhe aro naidi, a bisingo bomo bisi important wngnai, abo norokno direct direct ang sai rinai, norok nai tongdi video no skip khaiya karonwi. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na chini already 1 by 6, 2 bai 7 tinini salo tongo. Hinkhe oro phaikha hinkhe je oroni bisingo mix khaino phainai hinwi kha kao. Hinkhe bo hai khe phainai abo target o no sai manai. Hinkhe norok thwng mano. Hinkhe ani hisabo norok tini bomono hit rinai hinmale 2 house tai ending no hit ri mano. Hinkhe bayasong orono hit ridi. Tai ani hisabo norokno tabukno ekta no house ending risinai. Tai obo phai tong tongthok, phaiya pha tongthok, loss pongthok. Jodi norok loss wngkha hinkhe norokno bo hai khe thwngnai ang norokno sai rinai. Je rang kwrwi rok 5 taka khe thwngdi, je rang gwnang rok 10 taka khe thwngdi. Hinkhe chwng tini jodi success maya khe khwna norokno taisa hit rinai. Kintu FR tai SR o norok thwngna nangnai obono. FR tai SR o norok play khaina nangnai obono. Actually FR o phaiya hinkhe SR o ridi. Ar jodi thwngna muchungkha hinkhe FR SR no norok thwngwi mano. Jodi somoyo FR SR no phano phai rio. Hinkhe bayasong norok ang tini bono kaisa no norokno risinai. Hinkhe taibo norok jodi thwngna muchungkhai, aboni loge norok thwngna muchungkha hinkhe tei kaisa tongo ani thani 0 house tai ending no thwngmano. Obo ani oro kaisa target, o 5 taka khaino norok play khaimano. Thwngnai muchungkha hinkhe. Hinkhe tamoni hinkhe obo target hai ma tongo. Hinkhe kha kao oro bo success mano hinwi. Hinkhe tarpore chwng norokno rinai koi ekta guti. Obo ani thani target khaiwi ang karimani. Hinkhe norok chajak khe play khaidi, chajak khe norok play ta khaidi. Naidi 76. Tarpore 76, hinkhe 67, tarpore 92, 29, tarpore 13, 31, 13, 31, 06, 60, tarpore tongo 77, 22, tarpore 17, 71, tarpore 17, 71, tarpore 12, 21. Hinkhe chini booking 81. Norokno muitu khlai rina nango o booking no. Hinkhe norok nugwi mankha na booking. Hinkhe norok booking no bo play khai mano. Hinkhe norok nugwi mankha na oro oboni bisingo sobse ang obo kaisa chance wngjago. Tarpore obo kaisa thwngwi naidi. Tarpore tongo o duita. Obono ani thani chance wngjago. Hinkhe obo to already chini booking si. Hinkhe booking no to chwng side o no tonmano, norok bwswk bok sai maya. Hinkhe bayasong obono norokni bagwi tini target. Norok nai naidi. Chajak khe norok all play khaidi. Tarpore house ending no bo norok play khaidi. Hinkhe tini bagwi aswkno malaiya next video bo.